Karibu wetru mgeni mtukufu Ramadhani. Tsi Jenet, ngarimbushiriyaoni tumu ndjema ya kheri na baraka. Tsi Jenet, أبشركم رمضان كريم. Bon Ramadan à tous les musulmans du monde. Salamu zangu natuma midjini na vidjidjini. Habari imeshavuma, amewasili mgeni. Kwetu mwezi kuandama, ni yetu matumaini. Karibu wetru mgeni mtukufu Ramadhani.